Tam khai tong friend kok sadi sabong kha tam khai tong like kai sari didi bahai tong bai kaham kurung da tong bai naro joto kok sabai di friend song bahai kisu kok sadi sab sabrok hai tong bahai rok tong bai tiponi mai rok da sakha ar bukhna kisi ngai na se pharani ma tono naro song tong khana tam mas koloma dene bukhna rok khengi tong ne bukhna kisi kolom te abo pharani tong ma se daw kosto khe mai rok da sala kha diponi like kaisa riri bai di friend song like ready do please te support khai di je katal nai tong nai ro hingke support khai di engrong support nango norok bodo kolom bai ta kaisa ma wati bu phas phailiya je sakan 2 din phaimon tai wati rok phailiya ane tu plus phajai khe বাইরে nawar phai dong do naidi subu phangrok lori tong ko like di by different song do please like kaisa din ni tamong ja like dok di namo song ya da tamo do je nai tong nai rok do like kaisa di by di busuk বাইরে nawar thanda ke phai dong naidi bufang rok khumbo phang jara katal nai tong nai ro hingke bo kisa support khai di ane yang net da ham ya sidnor ham kai de nuk nuk ya horo live khai male bu kaham ke nuk ya hinani khorang bo kaham ke buji ai noro ta bogle bu buji kaham kai de nuk kisa sadi net problem yang go cham kok sabe ya ke phana tong male yang 35 jana tongo kok sadi like buri di kisa tam ke phana kok sabe ya kok sadi do like bu kaisa di 42 jana ne like kaisa panori nai kerei Rajesh Deborma tam kaisa hain tongo tukui pai ne kolomo hine ke bukhnai bu kisi kolom tini ke bukhnai pharanai tong ne ko kenaro bai malaga na kisa hine lai bu phaimanta বাইরে nawar phai tong ne satung bu sutung tong nai di satung noro nugunu samang khana Rajesh Deborma nungbo jangane angkha monai de kalai ne tam kalai ne semiata friend number
Anna banawai tam khaina sanong Rajesh Debbarma manai Anna banawai tam khaina sanong kita mo ding na na ansala kusung ke manayang na ansala ko ran ke badarang na he ke po ani sak somani ke friend ngai dar tunggala friend ding nai ta nungbo jagani ko sagadi do ya luk de mon prokani nai thok ya luk de bon rakhe biangsa ani para hinke gorji ini ya luk de bor ma blogger bo jagani sa ya luk nung nai thok nai thok ya nai thepono live ma phayo kisa norgoi malina bagoi sitra phanota ingko support khaidi do monai ya luk support khaidi like di diba monai ya luk debar ma blogger like di kisa nungai buri borok ba Rajesh nin para khabiang sa Rajesh friend nin para biango tai like ke sari di do hingkai nung jodi ketal nai tong hingkai subscribe di norong support nango do yang nokho waisa ke sop waisa ke thango waisa ke hamyo gongo kok sadi Rajesh anglai arai no tongo asugo tukui painai kholendro riang nunglai bro buti jagani ha Rekha Rajesh Rekha buko like riya blenu like di do friend Rajesh Nires bo bro ungkha bai borong kha mokhe gorji kahamda noro jotona friend song kahamda tongbai ani para hingke gorji nin para khabiang sayaluk Nires de ma borong kha mane nogo tang tabung nogo tukui pai nai haino res khai tongo ta mairo se khoti phoni tamane hamya sa riya de borma like di do ke phono like riya bole noro hingke jar ketal nai tong nai ro hingke ani monai phana ongkha ani friend phana ongkha kisa do support khai dia no like di tai ketal nai tong ro subscribe khai di no gorji biang riya de borma gorji gota gorji ruthai sora yang bazar bisinti khai ma phai nung saida man gorji ro gorji ro saida man monai hasuk para biang go abo yaluk hasuk para biang tam district of kalaibo Rajesh rok biang thangka boroni ongkha bai post biang ni ang kota Udaipur parungai na yang gorji ta sabrum thama lama saida mangkha Udaipur parungai phayo sabrum thanai lama kok sadi Rajesh Deborma friend Nires Deborman to saka Udaipur parungai phayo gayaluk hasupara biang hasuk biang dong nale hasupara Ria nungkha bojagan nungkha monai tuda kaija kha sabai hamya biane tuda kaija kha Rajesh anglai kaija kha no ani asol para hingke amba samonu hingke ang kaija phaima ke yang gorji ota amba samono nor saimang khana Dolai district ayang nisang hasal manisi yang sopayo hasal pona kholendro riang ni le sa de tong
Mahimi anglai riang kokpho asu kahamake bujipia. Nires den me sai maka nung biang ni sa nires. Rajesh le nung biang nen. Mai da sakha sa mai di phoni sai ko phun deborma tam saw kisu deborma phaikya ka yaluk nung babo hajar buri nai sadiano kisa ke kholendro ding taisa kisa sagadi nung tam khaitong bojangani ongkha nung gani res deborma maida sakha rajesh sadi ke ria biang thangkasa maida sakha ke like kaisa kaisa ri baidi friends ana yang kisa net problem do norok ana kaham kaida no kisa sale rajesh Orun Vlogs buruini di tang mahamo buruini di buruini di dahin buruini di bawa hajar buri rong nangsa kisu deborma kok sadi ano support khaidi do please norok ketal nai tong support khai dang norok no support khainai je blogger rong no support khainai gai je friends song blog khlaya ba channel kori rok brok ano support khaidi do norok no support nango ang mar kheno support nango norok ni friends song Engka live bo kaisa kaisa ready do please norok 8 jon na tongo tabo je kaisa se like do ano monogat nibo kami engka kisa sajadi rong ira monogani kota dumasara saima na bole nung to monogani engkana kaham nango yaluk deman blogger kaham bolte bahaijar bo naithok na kuchu kolok na lekha pora busuk amtorok bahaijar quality nang sadita no hambai rajesh no like dikha gaya look nung bo like di please kolendro di ang bodi di rong ira bodi di do please Orun Vlogs buri nai di nung bo like di do please nung tong hangke ba do like kaisa kaisa ri baidi tai support khai di do sin baro se support khai nang heda selaro kisa bisi lai support lai khayo go buri rong salai anor je person nai manta selaro bisi person gobang Ge buri rok bo khlai di do please buri rok tai bo khlaina nang haida sela rok se buri rok no support khlai tong man ke ba buri rok tai bo khlaina nango buri ba buji nang sa keno rok ana clear khai da nong rajesh hoko tuisa ang bo hoko tuisa ni no ano ko ketal nong nai tong ke ba no subscribe di do support khai di ta subscribe khai di nong ketal nai tong ke ba ke like body di dong ira yaluk any do naya no ta engke ba manai le neta yang buri le tong buri sikal reko ba ma hangke nang Christian da na Hindu yaluk yang Rajesh kok sadi rong ira hoko to sabo ni like di dos go kata like tong hangke no support khai di Rajesh kisa nogo kaham ke nogya asuk rok phanok kom nokma hai ungo net yango gaso network hamya do ani busani parata rabar bagan rok chot guri jak nok hingkete kuai bu phang norok nai dido back camera ri phang nai na kuai bu phang rok nai di kuai bu phang rok sra bung tongo ko hingke thasuk bu phang hindi thasuk bu phang ko thasuk bu phang ka jamam pothai rok thai hai pun to norong ani pura mane ani bukhabai ke norong hambai rio tai hamjak ma boya pharo nora kano like ri mani bagoi nora hapo khaina ani je ang vlog rok ko upload video ra upload khai ri khangke norok nai di hinge te like do di mai ke no support khai tong ta no norong support nango sung friendless selarong no bangkong na buri rong salai haibana selarong kete bukha ka ham buri rong bukha ka ham haibana selarong taibo mana selarong khai bisi phone bo thungnani jora mano taboro ko bangene ko naina no jora mano buri rok to kaija kha bo kaija kha bo saboti betong din ko bagai nai maya ke support ba se khailai maya ke selarong to kaija phano se borong ni free bisi asuk busy korita obagene ri mano hambai nires de borma yalu de no blogger number di hino bahigi number na sang hor tabo
Yaluk ano nakadi bahagi ang nono number inay nung buji di kisa nunglai bujinai borok ungna kisa saimano nini bumung naiman bai bo nung kisa bujinai borok nai ang oro bahagi number dina an number no personal number no bahagi dinai. Oro nung je sang non lutugi dinai. Number ya phana ang nung ba kok salai tongma ble. Nini ya. Aniya burini number le tabu tam khairi na sa nono rikhangke oro kobang man nai tongnai ro borok bo nawi call khlaika hangke haike bini number ro riwi na ang olokhe bini buwan bo phai romjang nanda orun hi bye hi orun ano support khaidi do nung katalai tongo hingke Facebook link redita rinai ni Facebook ko tam bo mo sadi Rajesh Deborma ko Nires ke Yaluk Kholendro Riyang Rajesh rong era jotona ano support khaidi please norong support nango ang hingke norok diponi mairo do saka sagani do tamrok khaitong bai pori da tong na kaijak khada job rok de khlai tong norok ko sagadi ano naya number naya phanota bui number na haike rawari khangke bang bo phai romjang nai bele bo romjang nai le kumukhe tam khainai job khlaio bo hain sikon job ro khlai jao Rajesh Dermo naya orun tam kok sayasa Kolendro Riyang nini number di bai nung borok kaham do hambai ano borok kaham hin sama bagai hambai number riwon ta lo jora phake riwon number tabo kok sagarita hingke nung Kolendro Riyang nung jodi ingko ketal nai tong hingke ano support khaidi do hingke laidok di norong markhena norong support nango tam kichin baro support khainango hayada nursing khlaio nungke nursing khlaio bo jaga khlaiga bo hospital o nursing pori da tong na tam job khlaio khaike do hambai no noro joto nang hambai rio tei hamjamaya pharo norogano ske tabuk bang bai jora riwui ne kok sai tongma bagui ingko chat khai tongman bagai ang bai tai sarigo phaidi do ama haike no tabuk je mansakang norok bai live kok sai tongnai hingke norogano kaham ke da nuk tabuk le abo tei kunja khlaijana jagore hingke ba network thamya baginai kaham ke kok bo masaya norok bano kaham ke bo se nugiana poriwo hino kaham kok pori di kaham ke complete khlai pori di nini bo blog siblena hingke nono bo ang support khainai do yaluk Rajesh biang thangkasa Rajesh friend ba monai nung biang thangka kok sadi biang thangka select jakhada na tamo Kolendro Riyang sari koita somoy bai sari koita somoy duita phanangoi mando ang aso mane kahamke time table saimangla duita baraita haike yangke bo horo noita rongnai honi noita rogo samurok pai neta mai tiro sapai norok bai malai neta hingke norok la phoro ko thuya na bele kaham kaida nok Rajesh nung ano ano kaham kaida nok nangni busuksa dada bai sari koita somoy bai hino dada bai tamo dada bai
패밀리 busuksa family nogo busuk family woto agi oro ani bukra babu tongmanta nga babu hinge 2000 iko last year ni iko November 15 तारिखे bo sungsana yakari thangka bini cancer dugi tongma bagui bo somengya sini no bo ma thangka ta somilem ko bini 70 bosor ko se bini ya do ke tabo sung ani bukra jek ama hinge te ani serai ang gan buseke nogo tongya bo bini jagota bini pustingo hinge tabo sung khoroktam masaktam ani serai be ang hinge te ani bukra jek ma asukno tinjana jeng tabuk Oke, yaluk deborma nung bujikana ang samani bo bujika sadi. Oke, naro ha koijona. Yaluk deborma narong family ke koijona to. Ani emna ane asai sung ke la ang tinjona se. Nini chila khlai hinong ke ani chila ke tiasar khlayo. Oke, nini family oke member koijona family member busuk tong. Rajesh di biang thangba kya Rajesh Kolendro biang thangba kya sadi ano naro kaham kai dano yang nobar siki bari nobar phaidong ati three three mom darmi noro tinjora nung sajongse angle toi sai nani thangnai khabai nung ano support khai thangdi do support khai di subs khai di nung ano katal nai tong hangke ba Kolendro ria monai hangke aher mane nung sajongse hangke monai na yalo kaham kokse saisung abono kaham ke pori di kaham ke pori nin ma babono nai dita kaham ke lo nung saisung jengke ba tai borok lai asa jani kore nung se khorok sangke nung manai ne kaham ke ro pori job ro khlai nai di nobar thanda ke phaitongo baire ni ko khum rok se busung nai thoke mutongo koboni tongo Rajesle biang thangka duijon se matro thangse Kolendro bo thangkana Hingke yaluk sadi nung saisung da tong se sabo tong tai khoroksa kok sadi ano kaham kai da nuk bai abo yaluk sadi nung dong kha oi tongo sadi tamaro khoroksa kise nugudo ani dol army khlayo ni dol ka army khlayo Rajesh Debormano tam kok saya sa nai tamo kok sadi ni dol ke army khlayo ani khorang nogo do onkonara ane live fiber prom angna rung nolo tayam saklai tanai ane live fiber prom noro phai do noro hingke kisa kok sanai sa hingke kobang ma yang 35 ja 40 nai tong do ke phano kok saya hingke kok sakang kisa angbo aram mano kok sarani hingke noro kok saya kok sungi hingke ang tam kok no sanai saisung tam kok no tui sanai dita hingke noro kok sungkang hingke angbo sani moja manata hingke noro gana kaham makai dano Mia prole ano kaham kinu kia hinu bui sabayota jolo gena robo kok saka hangese kok sungkang kese amo sanani moja manai ke ni saisung tu kok semia nogo ke kok sadi naro tabu diponi mairo ke koita somiro go janai Rajesh Debormani ni khorang khanai tongo ta hingke yaluk to ma song kamui hingke angke angko songo dalok se
Maira no kosol ke tongnai moi ko haino asaini jabra bulungo dalok tamjan saulabo ko debon mako boi tam hino bole saimaliang gachini bo hek ko hino dunia dalo hino krang ke maira no kosol dalok omo hingke tei kri moi songjaya ko ulo songnai ompai no janai takdi poro hingke saribo hingke taibang moi songjasinai hingke norok ke tam moi rok songka Nora sila borok bo songyana nini ma songrok songkana haike kaijang keba bihik bosarok songkana diponi songya phungo waisa bai songka hingke yalu kheta moirok songka Rajesh tam moirok songka tam moirok bai maisanai diporo Rajesh tam kri khabale ke phono kaisa susu khoroksa susu tongsio tu jona matra kok sabai didi tu jona tongnai ro ang bara nogo bahai ke songnai bermarsi songnai ang he amondrosi sanai tini ke ang bara nogo hingke ta moi songkasa nung sima songnai haya dayalu bara nogo hingke ba bo phungo to songi jakhana inko Rajesh nung thaipang da nini octopus octopus sana ang wachhe bono mase ko octopus rokle ang bo thogjao kolondrori ang bo thogjao marke octopus sana yalu ma wachhe bono mase ko okay arongni thai naitung tabo se naitung de henoke naitung no Arun ang naitung no nungle nung naitung doi na ta Tripura doi na Deborma do nito tai Leka sari didi nini bo blog dong na ang no bo support khaine nung boroni bangkha Rajesh beng thangka yalu Kolendro kok sabai dido beng thangbai ka dolok tai sabo ka talok da phaijak nai tongnai ro kok sadi Arun bo kok sadi do kok sadi friends dogar khuluk jangke nobar phaike hingke dogar bereb jagani grum ke shobdo ongo hingke dogar berebuyo dogar berebu thangbo berebuyo friends kok sadi please ang bai kok sadi noro kok saka bosku moja nango malami gonda sorani doi nung ano support khaidi do Arun nung tama ja nung naitung doi na ta ja nung gonda sorani malami kuno laya ple dogar berebuyo lagri di Arun do like sari di lagri di do Rajesh rok biang thangka yalu bro kok sadi chini yang nai di bo bofangsra bofangja mo kowai rok thaio ku mo kowai hingke thaisok rok bo taklai chini lesu thaike angke lesu sarana rok no phaidi
ang sinoro phaidi afro hingke nograyong phaidi lesuro khagiro hone lesuro sarne te thaisuk bo afro thaisuk buphang kwbangma tongo sorkari thaisuk bo tongo do kuthung khagine muphuni chajaknai jara mo tongo hingke te desi thaisuk bo tongo thaisuk rok chaphai manma ro afroke thaisuk tilang mano chai mano anaros rok chaphai mano aborni singko monfru hingke norok phaidi naitong se hinoke o gamko hingke nung ano support khaika doi like ka sari didi do nung naitong orun hingke nung ano support khaidi do ras angke Bisramganj ni se o Bisramganj nole joto sinibo Bisramganj jaga gaham naitok jaga ongna kisa tong photok jaga rok khaima tongo Bisramganj hingke sini borok bo tongo bisi hingke bagone bazar bo kotor rongna waisa mathangman jang charaiforo baisongo baksa picnic thampuroni hingke aro Bisramganj habuine hotel o maisai phaimanta tei mathangyago hingke Bisramganj bai yang gorji to asok hasalia Udaipur parung phaikeno malayo hingke lesu chaphai de rajesh nongoro lesu datong thaisuk rok lesu rok hingke sinoro chaphai mano lesu thaisuk anaros lesari mano chung buphang bo kwbangma sengke lesu buphang to duita taklai hingke buthai thainai sema nasok thailia thaile thaiya do tokbak chao tokbak chai paru hingke taklai asok chalia norok ani khorang rok kaham de buji oro da kaham ke khana kurui o chaphai di hingke sinoro o anaros chaphai di anaros bo tongo anaros bo masao tongo khani no tongo pho phalo chung hingke thaisuk bo tongo thaisuk tongo no kwbang sorkari bo hingke desi bo buphang phangsa bai thangka to phono semano wati phainai kuphai thangka ta yarung ro waise yarung ha norom mungoi gamar waisari mano chung thaibong komro bo masanai thaibong buphang kwbangma se yang tok sarong no nai de chin tok sarong ne tok rok raisari ro hone norong na hadi chin tok sa tok ton na phuruke norok phaina phuruke tok ke tonnai o thaisuk tongo lesu kurita kubui langma youtube kubui langma phaikano kahamda kubui langma angni ningko naibile like didi do kubui langma like didi kubui langma angko rajesh phaisa phadita hingke gana singke ba angko lesu chaphai di anaros bo chaphai di tai tam tong thaibong komon chaphai di bere thangmano dine din no norok joto no phaidi tinaro bere tong phaidi laidika hambai kubui langma no belekena hambai orun biang thangkasa orun support khaidi kisa orun biang thangka yalu khe biang thangkasa octopus da moi songi tong hajani yalu angre nok sini bahai tam sinne apro sinne ta phaipro phaina hingke ba rutuke phaikana angkhata जों मन्त्रि पारा सेले नटिया मन्त्रि साबतong tabo khoroksa bini para se chung kebong para hine sungui rutuko phaika malainai नटिया मन्त्रि साबतong saima nalainaro gorji baza ganani bai gorji bazar ganani bai nungkhe gorji bazar ganani da Rajesh Devarma ingko mantri ni para hini sakaino sokmainai sinoro notia mantri sabatang abanoro saiman na ambung bo salia darasi kalayo kheba ingke norok phaimano
Kolendrole gorji bazar ganani da. Inggola kubilangma biang thangka kubilangma kok sadi Rajesh hingke Yalu Kolendro kok sadi nobar sip phai tongo baire na hadi naigade baire o bosuk nobar tongthotoke phai tongha tini kisa aramung kha miya rogo sangrogo ke bosuk amsa jorong ke karen bakuroi atsuke kostongo ni rest rogle thangbai ka joto nang kaisa khata sadi takmani se bai takmani da nang kaisa khade sadi kaisa khable Kolendro de takmani da nong ani buprang jobo takmao kaisa thangjabule Goria mela naijage bojaga Goria mela ongba jamatia para khana chini para ni ani babu sajang rok thangjak po o jaga ni porsa rok tui phaijak hinai sinong dara no sari japula ringphere oro posa baro to mani pojari to phaimani Goria mela thangjak yang Goria mela kubilang mala kaijak khada nonglai Goria mela thangkada Rajesh Kolendro takmani sadi kok sadi kubilangma sadi nung kaijak khada kaijak yako naijak hina borok da bang nene ane yang burinai rinai nang bah kaham danai naithok lekha pora bo sugroknai bahajat burinai burilai tongo kobang mano norok se bahajat buri rok banaikha bang khabla bang nai no bang nai no bosoro waisa phaima ba mela abo Goria mela singge sin nogo Goria kayo do hingke tabo ko babu kurikha hingka bani ni go bekring rok khibiya ko nogo mane tam sanai nok abot ungja mane mutai kotor mari maya hinne riya tong khata taklai bawan kurini bagai ke bawa tong khata buri ja khamuta go bosu poro hi Goria ro sena poro khe mutai ra koro ruine go mutai rong sustam khalai bu angno go nukia ko laya khota bok bai nono masa nai re ba nono masa ko bilang ma hingge aro masa nai di ako nai re wano kaham rok bahai nai nung se sadi tabo nung saka sang nai nani Kolendro riang laya khota bok bai go naya kho hingke nung pori da tong tabo ko rang rok khawai nai na dita rang rok jama khlai rok buri hangke asuk riwui naithotok masasang khe ko asuk isari nani heda tabo khe porikha bano pori di job khlai di hingke poriya hingke ba income khlai di jekono business khlai di erpore khe kaijak dita kubilang ma khe tamo ani kam poriya ang thangka nini comment porijak bole nini comment porno saka bole hingke ano masa nai di hini nang sayada hingke ang nono bahaijat buri nai na hini singkata tamo ani comment poriya ang thangkho tamo thangna sa nini comment pori tongman lugya da ang pori nono reply riwo bahaijat buri nang obo sadino kolok kusu kotor da nang lekha pora bahaijat lekha pora rok bo sukjar nai obo sadi
Hingke nang nairidi hingke ang poriyarongno nairikhe nungguna nandiba hingke poriyabo tongo porijabo tongo parato para hingke porinaibo tongo poriyabo tongo bahaisarba naikha nungse hingke nonobo nairinaita nungse je bobo haijarnai salaimari hingke chini ayangrok ma phainaita no phaiui manai khainaita burino kok sabaidi norok bai tini kisa kok ma saui norok ang bai kok saui nang bwswke tongthoka hayakhai nogo saising tongjaknai mobile naijaknai kok sajaknai borok kwrui hani bobi haikhe ma tongo hingke tabo khe kok ma saui askhe aram nangkha norasike ano logiri tongmani bagui norokno asuk mane amsukini saimaya ta asukhe norokno hamjakma yakphorang tei hambaibo yakphorang kubui da nungnai rwna deba burui hinmani ro lekhapora ganang no kubui langma lekhapora ganang no lekhapora bwswk ME pass na BA pass na 12 pass kubui da nai marinai ta norok kaham nang hingkeba nai marinai ta tak bahai nailaiui no kaijago baksaka baisini hingke norok ano nairidi hingke o parang phano ano nairidi mohai hingke ang phano bahai no nai marilai bole Nikolendra Purnima isa naikha bai do bat kaham tata do kaham kisa porijak nangnai porijak no kokurui mane bwsairok lekha kwrung hingke porijak no phono tilangui nogo kisa bangla reading phono mandorok rok khlai poririma haya da kisa sini doro bangla rok phono nango mane buji tonglai nango hingke tui nakrui hingke kisa lekha pora bo kisa tongna nango class 9 10 porijak bangla reading phono pori mandorok rok nango kisa tabukni jorao hingke ta agini jugo ta agini jugo poriya phono choli phaikha hingke tabo hingke kisa mane porijak bo nango obagini boma bofara bwsana aswkhe chaya nungya gari phono ma porirok nukya da tabukni jugo hingke bahai hingke agini jugo hingke poriya phono mungsangya Heda Rajesh hingke nung porijak bwrui no tilangui phono nung poriri di nogo tilangui mane baile sikarok poridi dara patok poriri ta tablai porijak yahnilai kwrui porijak komse kom metric joralai porijak ba class 9 joraro porijak tongo test field test field abahai no Rajesh kok sadikhe kubui langma hingke nung lekhapora ganang laio hingke manai ta tabuk nini bagui burui nung burui si nangui tong hangkeba nai diwati phaina naima hayung tongkha sal tamjani hai sal hamya thangkha angkhe tini gorok kairikha muikuthung bwchwlui rok kairikha tini taisa waisa puro kaimani achaiui mane kisang kokha rogo onko muikuchung tabuk tini si mui kairi onko wati phaikha hingke suchajagui thangnai haida kosogui onko sakang bo kairikha achai ako sojar kairijak tini khe mura bai gangla kairimani wati si phairani tongkha tamoni saimanya norok ani tini ni blog o nainai diang norok no ani muikuthung rok phunukjak je kainai achaimani rok hingke ani moso rok thai tongbaikha phando rok thai tongkha muikuthung rok ma khaio hayada paimang bwswk chanai bajani hingke sado bwrijak hingke nogo hingke sadiya sudo muski rok pungki rok riui khlaio ang tei sabo dong 2 jona sibla Rajesh biyang thangkha Kholendro tei kubui lang tongkha no tini Rajesh nung taisa blog rogo phai inko blog phung ani live ang phaiporo live phaiporo rogo phai dido nung to chwlaborok bai mobile o haino naisugui tongo mano samung phaio mane chwlarok hingke besi samung kwrui bola burui rok salailai.
Burirokla kaijak phono sikla phono kisila samma tong haida. Maniro phono ma hotiro. Mairo phono ma sangtiro. Gesela rola sakhlai nangibla. Hingke naro tu jora manghangke an logiri tongdi. Yango Rajesh ni tu Bisramgons ni hingke Noatia rong melang hingke Noatia mela puru phaidi. Apuro Narasina rogo beri thangbanai. Noatia melang bele November dangkhamu na January phaine bosani January ro sine ongne kapro phaidi. Hingke tai garo mela rogo tong khabla garo mela ro ni khule wangla mela hinai hingke tai yango hingke Morasing Potisori den woro Morasing mela rognai. Morasing mela khe ras mela. जों गानासते बिसिला हासालिया हिंपन थांनो रेल लामाबोथ' जों रेल लामा गाना हिंकबा di sabu tong bai narang mayor khuija kanana maida khuika sabai gadi ala mui songse masanai tau koita baje oh ek duita rogo sanai ang hai kubilang ma biang thango kubilang ma Rajesh to nai tongkhana khak khalayo to satnung tong khataisa ingo phaiga ice cream basi subui acha ba pe ke ice cream phayo jara katal nai tongnai rokle support khaidi support nangwang narongni Rajesh kok sadi Rajesh biang thangkasa munai mokri phayo kok ma sengke mokri phayo kok sade sabnai tongkha ano kahama ke den nuk nugya Rajesh ang puilani simino last bai thak jora nai sinai nono tini kaham ke sini nga sini naruknai ta je jaga phano nukhe kogrok saimano oke hambai nai naruk dia abono sini laina nang haida जों sini laina nango sini borok haida jesu hasan panang thong sini borok hingke gari ro ka khai pona train ro phona ka khai hingke ta ang ko wansarok bisi wansa kabang hingke kamaya ta mane kikiriyo tamjan hai ge sini borok no mukhang masa sok no mukhang rok ma sini borok no mukhang ke kai mane train no maita hingke jesu hasan panang thong sini borok hingke sini lai tongna nango hingke te milibo tongna na eta kathawi agini hayang le tabu agiro gasuk sin boro gasuk ungko layata hingke tabu mane thangjang laikha jehe jaga phono malai di mane suba lai hota sinia phanang thung sini borok hingke suba layo gari ro phono mane jabuk seat bus gari wacha puro ang seat mayang Agartala phaipuru basai phaipuru kumar haitike basai phaipuru ano deborma masa bo Agartala ni sela mantia sat khlayo hinbo Dormanogoro bini sito nana asabri tubo tang buri boro bahaki basai thangnai henine jamo hairong na nangta sin boge boro bah hingke sini narong dita nungano nukhangke kok sungui mano hingke ang sini ang pon nung saiman ta akro maha kok samani hinrek saiman ta naro nana hingke apro ang bo saiman naita hingke tai duita areta rogo live de phaimo nangnai gana haika honni noita ole phainai ang siot hingke nang apro thuna data mo Rajesh noita oke thuno hingke tai sabrok tong laino to tai tinjona tongo nai tongnai ro hingke naro sabong kok sade ang bekisa please hingke ketal nai tongnai ro hingke bano support khaide ang naro support nango naro songi tongkhana ta mung tongkha bakine ang abo haike mas video ro hingke dai me ke ba hi ane
Gan angko Rajesh no ano kaham ke dunu tabu ani khonok da kaham ke buji tai saborok tong kok sadi please kubilang ma rok to Rajesh de borong bujiya na baile I hinui samani ihi bujiya ihi hini samani bujiya tamo saka saga de monai mom nugo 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 hingga kaham ko ihi himani tamo ang bujiya ang lasia roke sawo hindok tong kana hini himandan bisina rok tong sina hingga mukti thang go hingga hit tinilai samuro paine tini kisa horo hortu gini mobile rok nai tong nai hingga apur kita sing mukti thang nai hingga taw ka ang da tithuya kom se kom 11টা 12টা rok bajibo thuja gya ta kori kha net slow khayo tapole nu dano anio ko bag ni ko dano tam hangkamo dregoro ni khumrok dano kaham ke net slow khlayo yango ang sakar ya dano rangna bukang bol hine obini babu oi hai khai ma tongbla oi sini o ano siri na tam sini ang ba gonda sora bo sini o jang bor ka ma kaijak jak tongo gonda sora go oi kiri ya musuh orang ngebut kiri daruk nanoi like ke sari di nanoi daruk ti pura like di baile tamro Rajesh buji khanala angkun fan khlaya ani bosaise khlayo job ang khlaya ansarai negara kurung negara sarai na daruk nang makai kamu Rajesh like di khadiban like re Rajesh nai di ani kana ngana phone giris nai baby na khonda rakha ge tong ta basa go thoi ten khonje tai de habla
Sila dah beri banyak serai. Sila, baru confuse nang jaga sila dah beri. Agi teh babu kene kolok mang tong. Sila dah beri confuse. Daigro khadi banane poko laido ya beli. Baru mansi ho jata. Hambai. Jata na hambai. Nai tong. Kiri ya usang nai kara jang nai khang kara hin. Nai. Musuk no kiri jaga musuk pungo de bo khe. Darasang musuk. Musuk pungo no basa kata. Boni mong khe. Boni mong engko si hodi uinai bini mamiri mane ayang ni bini mamiri mahke engko prodik ke bini ang rikha kok borok bakuru na ano kok sangbe mano do manai ko ini na kok sari baba mari sakain sunga di duri hey ini bai thui tong hale ko kai bai bai Okay, encourages okay. Kaisa koita nani sang lo bela kitung to hanai di bufuru hainai babai kumula ni kumai phai ki ang norno phonong lai bo bole thangnai goria o busupro phai thangmani se ngate phaya ko budo busole tongya da abagoinai ma phaya ko budo borto budi bekha yang ni borto budi bekha norobda bud rebe kaside nong bada yango khobjak nile 26 tarik sayang go dolai dolai mungkin norobda taisa malai sini to orun blog bai kunu ki khai barane ba bai kumu khai boroni ba kumu le gose gojini se bupure khani ko nini ko khai rajesh nana phonok nai bahai jan nini ko moi henge orun blogs ko bokhe sungo bai kumu khai boroni ba nini kumu khai ingoni gorji udaipur laiphe gorji thaimanale udaipur parang laiphe sabrumata thanglai lama gorji kisa phani tongo bota charai moja seske moni kara mana ke siniu ani kokhe ani nini komu hinge go setabo 14 battalion 14 battalion ba 9 battalion tara baksa tao ojago yang julai bari rok saimanale julai bari orota gana samu ba bise hasa go phai yang live phunu orun nini ba blog tong nan nang support khai ne support khai kana kha khai o lai to putu ri de jangna ngai nung di phoni mai rok di sakha orun nung ani kok bujina nung wo nai tong hingke bang mo nai tong ba ang nai tong kok saka nung mai gonda soraka ma sinatan bro kaja tongo buri ro sabari ro kaja tongo ngai rajesh nobor phai tong ha baire chukayo ঠিক pung tong musu le ang phai apro ke
amsung nong sinai dong ko Rajesh nono hambai gotabuk namsuki ano support khaite lobiri tongma bagoi amsuk jora gontani bisung tongkha hingke amsung nong sinai norok bai tai ulo malai sinai sikada hingke nini reply sima kaisa ri class hingke nini reply mangke ang sorry sinai do Rajesh amsung nong sinai hingke to ni khado arne ba kumui ba tanggaji tahimani bo okay arne ba kumui ba tang gaji angko bujile orun hike aro aisa are phaidido live eka khoni noita rogo phainai ang live apur phaisidi hingke ang tabo busy ang toni ro sinai kisa sarai bo basa khangke ba sarai na mairo sarigana